Mercy Foye. DJ, I like the fact that you calm down. Ah, well, Akure, na good evening o. Okay, na afternoon we still dey. No mind me, I just borrow the wristwatch come. So, all right, ladies and gentlemen, Alpha, go there. You don't forget that one. In case you're meeting me for the first time, my name is Endurance Ufoyeju Uwikewari. You get why I introduce my name? I'm a student of Adekunle Ajasin University. Akungba Akoko, Political Science, 300 level, first class. Wait, wait. You get back comot this cap. As my year first class now, I don dey look say, I mean, I'm the first class rep of my department, so please, so please. OJ, how you doing? Wow. OJ, you know you're a giver. I'm also a giver. But see, I'm sorry, this joke is for the rich men, not the less privileged. Please. So, so, ah, I don't know say one idiot, and I'm off you. My phone flashlight dey so. Yeah, we plan am. Okay, you know you're a giver. Yes, my friend is also a giver, Murphy. But the difference between you, OJ, now you get this joke o. The difference between you and MC Murphy is the fact that you are a cheerful giver. But you see Murphy, he gives out advices. He can advise. To say Murphy, he follow your own advice, eh? I'll leave the matter for another day. But OJ, since when you don dey spray people for school? Never spray me before. I also spray too. But you spray money, I spray water pia pia. Now, ladies and gentlemen, I'm a Lagos-based comedian. So, if you are privileged to be in Lagos, because Lagos for some people, e be like small London. Calm down now. Now why you never make am? See. Now, ladies and gentlemen, how many of una know Ojota Park for Lagos? Ojota Park. Portable, you sabi Ojota Park? Please, if you are traveling and you get to Ojota Park, there are three things you must never buy at Ojota Park. Number one, na power bank. Yes, she's talking from experience. Especially if the power bank don get torchlight. Ah, Jesus. Solo B. Solo B. Do sit down, babe. I no dey like. Now, if the power bank don get torchlight, no buy am. No say na only for Ojota you go buy power bank. As you dey buy am from the guy, you go charge your phone for 1 hour. But as you dey reach Akungba, if the power bank low, you come charge am back. E go charge normal. But if you plug the power bank to your phone, na your phone go dey charge the power bank. Now, number two thing you must never buy in Ojota is perfume. I'm begging you in the name of God. It's only in Ojota you buy perfume. After you apply the perfume, you go come be like say you spray water pia pia for body. Your friends will want to avoid you. Instead of people to dey commend you, na bacteria go dey die close to you. If you know say I funny, dey clap for me, abeg. Because no good make dem dey use me dey. No be today I start comedy o, so you dey pay attention. Get why I dey crack this joke make you dey hear o. OJ, oga mi, well done, sir. The table is for two. I don't know why they thought it. Okay, he bought his own separate. Na joke o. Na joke. You go help my career o. Na the fake version of your wristwatch I dey wear o. So now, ladies and doggy, nǹkan tó ṣe gan lẹ́nu yẹn. Orí dandu bíi jẹ́ àmánúà. So now, ladies and gentlemen, the third thing you must never buy at Ojota, I'm begging in the name of God, is memory card. During Ojota, you buy memory card, the memory card will lose memory. The joke na intelligent joke, so na only few people dey relate. See now, dem no fit relate now, dem don dey laugh. I like it, TWD. Please, another thing you must never buy at Ojota is earpiece. Ketu can testify. Jesus. So in Ojota, I bought earpiece at Ojota. I come play one song, Batman looking good in the. As we enter Lagos Ibadan Expressway, my phone pause. As I play am back, na the Igbo version I dey hear. That man looking good in here. Now, ladies and gentlemen, abeg, I don't know who put this law say Nigerian police, their gun must dey get sellotape. I never reason am. The first time wey I go see red sellotape for my life, na for Nigerian policeman gun. This country, we don suffer o. I mean, if I say that, okay, ma leave that one because my comedy career is at stake. Make I no go enter politician. I'm studying political science, but no be say na this thing. Ha! If you try, you don see police station for America. Station be like metropolis. If you see police station, to go to commit crime go dey sweet you. Una don see police station for Ikare before? Station be like where cultists dey initiate new recruits. Oh God. And ladies and gentlemen, na only for Akungba na their cultists go graduate, then they renounce their cultism. I don't know. I no dey, nobody can bless na cultists plenty for here o. Cultists plenty. What's that? I'm serious, like white pomo. Cultists plenty. But are you ready? Coded, please. Are you calm down? I just dey say you make e no be like say. So now, ladies and gentlemen, I no really get plenty things to do. I go soon dey move. But abeg, I no know if una know this popular song. Pátá kan, fọ́sẹ̀ kan. The guy wey sing that song, eh, na guys he suppose sing am for, no be ladies. I got one friend, the guy no come today, but him friend dey here, K2. I beg in the name of God, go and change that boxer. Please. I'm begging you in the name of God. Please, please, go and change that boxer. I don change that, sir. This guy will wear boxer for 1 month. Why? Which of my friend dey talk? No, na catalyst I dey follow talk, but you no dey. Ah, ladies and gentlemen, but the guy do mistake now. Na that thing say MC Lion come now come dey talk of Igbo people dey confuse. Nothing wey Igbo people no dey sell o. The first time when I hear the Igbo version of Pátá kan fọ́sẹ̀ kan, ladies and gentlemen, na like this I take hear am. Play abeg. Sing along with me. Kò dẹ́bi, mo ṣáà fẹ́ pa ògo mọ́ta ẹ̀ lára. Here is Igbo version. Ewo! Never hear anything o. Ewo! Wọ́n ti sọ ní orí. Now hear verse 2. Back up. Ọmọ mi o. Verse 2. Now hear chorus. Are you ready, ladies and gentlemen? Now hear chorus. Wait, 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 what's up? Thank you. I do this one and then I leave. Like, everyone just come two, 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 two. You came alone. Are you taken? I hope you're not taken for granted. Na joke o. Or are you single anyway? Are you seeing someone? Is somebody seeing you? I see me after the event. All right, ladies and gentlemen, I'll drop the mic here, but I use God take beg una. I came to this show because I want to come and promote my own show. Dekola don do show, do show, do show tire. What if you don do your own show? Ladies and gentlemen, my first ever comedy concert. Solo P dey here. OJ dey, una dey here now. I no wan hear say this is my first ever comedy concert. It's coming up second semester in AAUA. For here meet Sui, it's a music comedy concert. I use God take beg una, abeg. I don drop right now, abeg. Famous. Wow, you ran out of fame. Thank you, ladies and gentlemen. All right.